ויבוא המלך ומון לשתוס עם אסתר המלכה. ויום המלך לאסתר גם ביום השני במשתי היין מה שאילו שיח. אסתר המלכה בסינוסין לוח ומה בקושו שיח עד חצי המלכוס בסיוס. ותן אסתר המלכה ותאמר אם מצא שיחין בעיניכו המלך ואם על המלך טוב. תינוסן לי נפשי בשאלוסי ועמי בבקושוסי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרויק ולאבד ואילו לעבודים ולשפחויס נמכרנו החרשתי כי אין הצו שויבר בנזק המלך ויומר המלך החשבירוש ויומר אסתר המלכה מי הוסף איזה הוא השם לא אלי בוי לסויס כן ותאמר אסתר איש צר ויב המון הורו הזה ומון נבאס מפני המלך והמלכה והמלך קום בחמוסוי ממשתי היין לגינס הביסון ומון עומד לבקש על נפשוי מאסתר המלכה כי ראו כי חלוסו אילוב הוראו מאיס המלך והמלך שוב מגינס הביסון אל בייס משתי היין ומון נפל על המיטו אשר אסתר עולה ויום המלך אגם לכבויש אס המלכה עמי בבויס הדבר יוצא מפי המלך פני המון חפו ויום החרבוינו אחד מן הסוריסים לפני המלך גם הנה יועץ אשר עשו המון למרדכי אשר דיבר טוב על המלך אוי מת בביס המון גבוה 50 אמו ויום המלך תלוהו עליו ויש לועץ המון על הועץ אשר הכין למרדכי וחמאס המלך שוכחו ויום ההוא נוסן המלך החשבירוש לאסתר המלכה אספיס חומון צורר היהודים ומרדכי בוא לפני המלך כי יגידו אסתר מוהו לו ויוסע המלך אסתבטוי אשר העביר מהמון ויתנו למרדכי ותוסם אסתר אס מרדכי אספיס חומון ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותפועל לפני רגלו ותעיף ותשכנן לוי להעביר את רומס המון הוגוגי ואיס מה חשבתוי אשר חושב על היהודים ויש את המלך לסתר איס שביט הזהוב ותוקם אסתר ותעמוי לפני המלך ותוימר אם על המלך